I Pathian thu ah kan lut cih hngal ding i kan thupi ah khan Pathian hnaṭuannak i hmanrua thupi bik timi kha a si. Hmanrua timi hi ziang kan tuah kan ṭuan khalah hin a thupi. Hmanrua kan nei lo a si len kan tuah dingmi, kan tuah tummi kan tuah suak thei dah lo. Tu ṭhimnak ah lo thlo ding si bang ta sehla, kanmah cu um khal nung la tuhmui kan neih lo ahcun a ziang khal hi kan ti suak thei lo ding. Cu ihsin fangkhawm ding si bang ta sehla, favah a ṭul lala. Lo thlawhnak hmanrua a dang. Cu ihsin buh laknak hmanrua a dang lala. Cun kan sim peh vivo si len, rawl suannak kan von ti ke, buh um khal sehla, bungbel a ṭul lala. Cu ihsin tidai leuh dingah kan ni lam ahcun, Laitlang lam ahcun a um um in kan dawp in tidai tiva kua vek kan leuh i, tu ram cangkang ram ṭha ahcun tui hi biakinn dress thawn tidai na leuh thei lo, tidai na leuh ding a si len angki kha tidai leuhnak angki na hruk ṭul. Cumi lo len leuh an siang lo. Inn kan sak ding si bang ta sehla, hmanrua kha tidai leuhnak hmanrua in a ngah lo. A hmanrua dang lala. Loh theih loin thirte a ṭul, sobul tla a ṭul, thil tampi a ṭul. Electric lam a si khal len hmanrua a dang lala si. Sport day tla kan nai thlang i kan thinlung tla sport lamah mi tampi cu a um ko ding ti ka ruat. Hrekkhat hi cu si, sport day hi kan ṭang tuk lawmmam i voi hnih khat cu kan tumtah, kan goal tla kha kan ṭhelh ṭheu. Neh champion pakhatnak ta rori kha kan tum ṭheu i a ṭha tuk ko sihmanhsehla kan tumtahmi cu pawlkom awknak le Pathian hnaṭuannak ah kan tuahmi tinkim hin thlarau lamah man nei seh ti kha kan duhmi si. Nel aw sin, theithiam aw sin, ṭuantlang sin thei ding in si. Curuangah neh khal kan focus ding i sun khal kan ngam ding. Cumi kha kan lungput ding si. Sun ruang i ngol ti ka si loin. Si lo sawm. Ziang a va si khal len, bawhlung sit ding hman in maw? Kannih Laitlang lamah cun mu le mal kan nei lo, bawngbi sau thaw tlan bawhlung kan sit cu. Na cun a ngah lo. Bawngbi angki. Cu ihsin but khal a ṭul, bawhlung a ṭul. Cu pawl cu ziang ruangah ka run tarlang ti si len, thil pakhat khat kan tuah ding tikah kan tuah, kan ṭuan dingmi hna thawi pehpar aw in a hmanrua hi a dang thluh si. Tuihsun ah hin ziang ruangah kawhhran hi kan um, kawhhran hi Pathian minung pawl hmunkhat te Pathian kan rian tlangnak dingah khat le khat kan sawmdawl awknak ding i Pathian cennak, Pathian umnak inn a si. Cumi kan goal, kan mutu, kan tumtahmi cu ziang ha ti si len, Pathian rian, Pathian sunloih le thangṭhat si, Pathian hnaṭuan a si. Thlarau lam hnaṭuannak a si i, thlarau lam raldonak tla a si i ruangah Pathian hnaṭuannak ahcun tidai leuhnak pawl kha a ṭhahnem hlei lo. Raldonak i an hmanmi meithal pawl, pukpi pawl khi thlarau lam raldonak ah a ṭhahnem hlei lo. Thlarau lam raldonak Pathian hna kan ṭuannak ah kan hlawhtlin theinak dingah, Pathian in thlaw in suah i Pathian kutcak kan hmuh theinak dingah cun Pathian i hmanrua in pekmi hi kan theih fek i cumi kan hman tengteng a ṭul. Cumi cu ziang ha ti si len kan Baibal catlang siarmi ah khan Tirhthlah bung 6 cang 4 ah kan hmu i kannih cu tirhthlah pawl an ti. Kan tikcu zate thlacamnak le thusimnak ah kan hmang ding ti an ti. Ruangah tuihsun ni ah Pathian hnaṭuannak i hmanrua thupi bik lo len ṭha bik Pathian in in pekmi cu Pathian thu Baibal le thlacamnak si. Himi pahnih hi ṭhen theih loh ti le nga vek an si. Ngate cu tidai sungah a nung i, tidai sungah a cak i, tidai sung lawnglawng ah a cangvai thei. Ziangtluk in nga tum khal, nga cak khal siseh, nga mawi khal siseh, tidai sung in a lak ahcun tidai leng i a um rei paoh le a hrangah, a nunnak ding hrangah ṭih a nung si. Ṭhen a theih lo. Curuangah ti le nga bangin hmunkhat ah ti si kha. Mi tampi in hitawk zawn ah hin Pathian hna kan ṭuannak ah Pathian in hmanrua in pekmi zo vek khal i kan hman theihmi thupi bik pahnih hi tuihsun ah hin Pathian ṭongkam Baibal le thlacamnak a si. A bu kawton tein himi pahnih kan fehpi tengteng a ṭul. Bu kawton timi hi rak thupi zet si. Ṭhimnak ah hitin ka von sim fiang bet ding ih, vate khi mak tak mei cu Pathian in thla pahnih nei in rak tuah cu keh le vorh ah. A thla khat lam a bul maw, a kiak maw a si len, vate mawi zet, vate cak zet, vate hrisel zet khal sehla tlunah a zam thei lo. A thla pahnih a pharh lawnglawng ah khan kha a zam thei, a cak. Van boruak ahcun ziangti zawng khal in kan cahnak in minung in kan dawi man thei lo. Amah lawngte cu a thla pakhat a um lo si len, khuitawk hman a zuang tum rero ding nain a um hmun ah a vir rero ding. Curuangah a ral ih rawl ah a cang ding. Cuih si in vokkuang lawng ti hi kan fanau le pawl hi cun theithiam ban ke maw? Lawng ti men hin boat, vokkuang lawng an rak, kan pupa pawl in lo le kan u le pawl in an rak tinak hi vokkuang, vok rawl peknak thawn a bang aw tuk, curuangah sin vokkuang lawng an ti tiah a san ciah cu ka thei lo ih. Vokkuang lawng tla khi mak zet cu a hlaunak kan ti kei cu hiti in cross vekin a kawkal in an ret ih. Pakhat lawng, hi lam lawng na hlau a si len, hi lam kha um hmun ah na her rero ding, na feh thei hlei lo ding. Khat lam, khat lam le kawkalhmi kha hitin na hlau a si lawnglawng ah na feh tumnak, na hmuitinmi cutawk hmun ah cun na feh thei ding ih, um hmun ah her kual rero lo in, pil lo in cutin kha na feh thei ding. Curuangah Pathian fale pawl in Pathian hnaṭuantu dinhmun in maw, kan zaten Pathian hnaṭuan kan si thluh a kau zawng in ka ti kha. Pathian hnaṭuan cu ziang so, a tawi zawng in Pathian ruangih kan tuahmi zate hi Pathian hnaṭuan si. Pathian ruangih thil ṭha lo kan tlansanmi zate hi Pathian hnaṭuan a si. Biakinn na khawm tla hi Pathian na thangṭhat hi Pathian ruangah na ti le khon cun Pathian hnaṭuan si. Kita tum hi min in uar seh ti si rei lo in Pathian sunlawinak ah na tum a si, Pathian hnaṭuan a si. Na tuahmi zate Pathian ruangah ka ei, ka in, ka ei lo, hihi ka tuah lo, hihi ka tlansan, hihi ka caan, a har nain ka pum ka pe aw, hihi ka thawhsuak, Pathian ruangah na timi hmuahhmuah kha Pathian hnaṭuan a si. Curuangah tuihsun caan ah hin hmailam ih a dingtu pastor le kawhhran hruaitu lawng si lo in member zate cumi lungput kan nei thluh si le Pathian hna kan ṭuan thluh. Hemi zawn ah mi pakhat cun hitin a ti ih, kawhhran sung thu ah hitin a ti, kawhhran in thlacamnak lawng a uar ih Baibal a daithlan a si len tleunak um lo, a hlum lawng hlum vek a si ding a ti. Kha kawhhran in thlacam cu uar zet, asinain Baibal a thei lo, Baibal a siar lo a si len tleunak um lo, a hlum lawng hlum fang men a si. Tleu um lo, a hlumnak hmun hi nuam dah lo ho khaw. Malaysia hi electric a mit ih tleu a um lo le vete cun innsung ah kan um thei lo, a har tuk si lo sawm. Tleu a um lawnglawng ah khan kha ziangtinkim kha a rak remcang. Cuih si in hitin a von ti bet ih theihnak um lo phurnak, phurnak thathawhnak kha a ṭha tuk Pathian hnaṭuannak, asinain a ngaingai a simi a muril Pathian thu a um lo a si len a tlamtling thei lo. A sim peh thotho ih Baibal lawng siar rero in thla kan cam dah lo a si len hlumnak tel lo eng lawng tleu lawng a si ding ti lala. Tleu lawng a um ih hlumnak a um cuang lo ti lala. Rel duhmi cu Pathian hnaṭuannak ah hin hi Baibal Pathian ṭongkam le thlacamnak hi daithlang riai lo in a pahnih in bu kawton tein Pathian fale pawl in kan fehpi thiam a thupi ngaingai. Cumi kan fehpi thiam a si len Pathian sunlawinak hrangah hmanrua in pe zo ih kan hmansuah tikah hlawhtlinnak, nehnak, Pathian hnaṭuannak ah Pathian in pe ding si. Cucu pumpak ih thlarau raldonak khalah a si. Satan ramṭhiatnak khalah a si. A bur ih Pathian hna kan ṭuannak khalah pumpak rori in thlacam nguaingau. Pumpak rori, a bur in Pathian mi pawl thlacamnak ah a ra suak. Pumpak rori in mi hrang lawng si loin mai hrang rori ah Pathian hmaika ah tangdor in Pathian ṭihzahnak thawn Baibal a siar, pumpak in Bible study a nei a si len, cu nu cu pa cu khuitawk hmun khalah thlemnak lakah hngetten a ding thei ding ih, Pathian in a ṭul caan ah hmanraw ṭangkai vekin hman thei ih a tiar awmi minung a si ding. Ruangah a thupi ngaingai. Baibal sungah Pathian mi pawl hin Pathian hnaṭuannak ah hin tu ṭhimnak ah lenglam ih kan neihmi hmanraw dang pawl hi an tel lo ka tinak si lo. Hmanraw dang pawl hmuahhmuah hi cu ziangtin ha kan ti pei. Rawl hmeh kan von cah ih Lo le rawl kan von cah ih cutawk ih laihpuai vek khin si. Rawl na cah ta lo ahcun laihpuai a ngah lo cu. Rawl ngai cu ka duh lo, laihpuai lawng in pe aw ti vek ngah lo cu. Si lo sawm. Add on kan von ti pei cu tulai cun KFC san ah kan um ih KFC tla khi a pi na hon cah ih a add on te kha na von bet. Cuvekin tuihṭhimnak ah Pathian hnaṭuannak ih a ṭulmi dang hmuahhmuah kha cu himi pahnih tlun ih betmi fang an si. Na nunnak ah hi thlacamnak le Baibal siarnak, Pathian thutak theihfengnak hi thuk takin na nei asile na thlennak kipah Pathian hrangah hmanraw ṭangkai tak a si thei. Baibal sungah hin a pakhatnak ah von sim ka duhmi cu Moses ih nunnak si. Moses hi hruaitu ropi zet a si. Pathian in a nunnak khalah training nasa tak a kaiter. Moses in Pathian thu le Pathian aw theih le thlacamnak hi buk aw ton tein a rak fehpi si. A thupi ngaingai. Suahlannak bung 32 in 34 khi nuam nai tein von siar awla a pakhatnak ah Moses cu Pathian thawn tlang parah an pawlkom aw ih Pathian aw a thei ti kha kan hmu. Pathian in a bia, Pathian thu a thei ta amah in. Culen a rung ṭummi mipi hnenah Pathian hnenih a theihmi kha a sim sal a si. Moses hin himi hi buk aw ton tein a rak fehpi. Cule Samuel kan von zoh peh ding. Samuel khal hi anih hi Pathian in nasa zet in a hmang a si. Thuṭhentu tla a si. A tar thlang ih Israel mi pawl in Pathian hnenah hnamdang mi pawl vekin siangpahrang neih kan duh ti ih an dil ngun tuk ruangah si ko seh a ti ih Samuel hmangin Pathian in Saul kha hriak a culh. Cutikah Samuel ih a timi cu Samuel bung khatnak bung 12 cang 23 in 15 tiang kan von siar asile a thuhla cipciar kan hmu ih, tuah cun kei cu ka tar tuk thlang. Asinain a ti, hi thil pahnih hi ka tar zet ko, siangpahrang tla nan nei ko, asinain hi thil pahnih hi ka daithlang cuang lo ding a ti. Ziangha ti si len, kei cu ziangtik hmanah nan hrangih thlacam ka cawl lo ding. Ka cawl asile Bawipa ih hmaiah misual ka si ding. Nanmah lo hruaitu cu ka si nawn lo. Hruaitu dang nan nei zo sihmanhsehla, nan hrangih thlacam ka daithlang pang ih ka cawlhsan pang asile Bawipa ih hmaiah misual ka si ding a ti. A pakhatnak ahcun thlacamnak thupi zet ah thlacam rawngbawlnak a kai hnget. Thinlung tein von ruat uhla, ziang sualnak saw Samuel hin a tuah? Ziang sualnak hman a tuah lo, ruk a ru lo, thuphan a per lo. A ngainom zia tla cu Samuel bung khatnak bung 12 cang 1 ihsin von zoh uhla, Pathian hmaika ah, nanmai hmaika khalah dik lo ih ka tuahmi um maw, mi ka bummi a um maw, cuti khati mi a um maw, rel hnik uh ti rori in a ti. A nun a tlang zia cu mipi pawl in dik zetin, fel zetin hna na ṭuan, zohman in bum lo, zo hmai hmanah Pathian hmai khal thil na ti sual lo an ti. A ropi taktak si, a ropi taktak si a nun hi. Asinain hitawkah a timi cu, thlacam ka daithlang pang ih nan hrangah thla ka cam nawn lo a si ahhin cun Pathian hmaiah thil tumpi sualnak ka tuah a si a ti. Tuihsun ah ka ruat rero ṭheu ih biakinn sung ih a ratu tampi le kawhhran hruaitu pawl tla hi cun kannih kan kawhhran tla hi ka von ti ding. Ka lung a awi zet, a lenglam sualnak hi cu kan tlansan pam in ka thei si. Ka sen tlengtleng thawn biakinn sung lut tla hi kan um lem lo. Zu le sa tla hi kan tlansan thawkhat zet si. Kan lakah Pathian thu in in ciah deuhdeuh, Pathian thu kan theih fiang deuhdeuh hi, kanmai lenglam nun khal hi a thupi ziangah maw, Thuthang ṭha phurtu kan si si, Pathian ih palai kan si si tiin kan lenglam taksa khal hi kan thupiter vivo ih, mi tluknak hrangah si loin mi zohṭhimnak si dingin tiin kan taksa Pathian hrang kan serh thianghlim vivo ih, a lenglam sualnak von hmuh ciamco ding um lem lo, kuak fawp tla hi pahnih khat cu kan um. Kha kha sual ka va ti ciamco si lo, kan fimkhur ka tinak si. A tlangpi thu in Pathian zaangfahnak zarah hi lenglam sualnak kan timi pawl hi kan lakah rel ding a mal zet so kho. Kan khua le kan ram hnakin, Mizoram hnakin hi lenglam sualnak ah hin cun a nasa tukin kan ṭhang in ka thei ih ka lungawi ngaingai. Kawhhran hruaitu lakah kuva ei, kuak fawp, zu in cu a va hla tuk ti vek khal kan um lo. Maw kan rak um pang a si len, sorry. Kan um lo ka ti top mai. Home cell hruaitu khal um ka zum lo. Kan um pang a si le khon kha thleng aw ka cu tinak si. Sorry si. A poi ka ti. Nan kan um lo tin ka ti ding. Asinain ruat hnik aw si, tuisun ni ah ziang ruangah so kawhhran hmaisa pawl vekin ram kan lak nawn lo. Pathian thutheihnak ah kan cang vek a bang nain, rawngbawlnak khalah kan cangvaihnak a tam vek a bang nain, ziang ruangah si ram kan lak nawn lo, hmual a neih nawn lo. Pathian hmaika ah nan hrangah thlacam ka daithlang pang a sin, sual ka tuah a si ti Samuel in a ti vek hin tuisun ni ah thlacam daithlan le thlacam lo hi sual ah kan ruat lo a bang. Thlacam lo in ni khat khal kan um thei mei. Zumtu thlacam khawmnak a um khal le kannih tel lo vekin kan um mei. Na nunnak von check aw, tuisun ah hin von zoh hman law, na thlacam nun ziang ha bang. Ruk na ru lo ding, kuva na ei lo ding, fi na fir lo ding, nupa sualnak na tuah lo ding, asinain thlarau lam raldonak ih hmanrua thupi zet hi thlacamnak hi a hul tuk si lo sawm ti uh law. Sun ah thla a camtu kan mal tuk thlang tiang, innsang ah zing ah thla a camtu kan mal tuk tiang, kekkuai in Pathian hmaika ah nangmah ih tisa diremnak hrang si lo, Pathian kawhhran hrangah, midang hrangah Bawipa kan lo ṭul ti thungaithlak in a thlacamnak von ruat hnik a rei ruang ro maw? Tuisun ni ah hin thlacam hi kan daithlang a bang. Minute 1 hman thlacam lo hi kan tam men ding aw tuisun ah hin. Rawl ei thlacam ka rel lo. Zing ah le thla cam lo, sun ah le thla cam lo. Ruat hnik uh si, cumi in kan lakah kan rawngbawlnak le kan hnaṭuannak Pathian in thlaw in suah ding timi a cang thei lo so khaw. A cang thei lo si. Tuisun ni ah hin thil sual dang kan tuah lo a si khal len, Pathian ih hmanrua in pekmi thlacamnak hi na daithlan ka daithlang a pang a si len, zumtu si cing si in Pathian hmaiah sual kan tuah a si. Tuisun ah hi thlacam daithlannak sual ah hin kan tang pang maw? Kan innsang cio kan thlacamnak ziang kan bang. Cuih si in a ti pehmi cu a ṭhami le a dikmi pawl tuah dingah ka lo zirh sawn ding a ti thotho. Ka lo zirh sawn ding, ka lo zirh ding. Pathian thusimnak phuannak kha a ṭulmi, a ṭhami zirh cu ka lo daithlan cuang lo ding a ti. A thupi zet ka run tan ding. Samuel le Moses, Pathian mi hman ropi zet pahnih kan von zoh a si len, an nunnak ah Pathian thu thupi zet ah an rak ret ih, bu kawton in thlacamnak thaw in an rak fehpi a si. Hrekkhat cun Baibal siar kan uar tuk ih Baibal lawnglawng kan siar ih thla kan cam dah lo. Hrekkhat a si le kei cu thlacam ka ti thei lo ti. Aw, hrekkhat a si le kei cu Baibal siar ka ti thei lo ti. Thla lawnglawng an cam ih Baibal an siar lo lala. A bu kawton lo si. Himi pahnih hi bu kawton in kan fehpi a ṭul. Daniel in hitihin, Daniel bung 9 cang 1 in cang 4 karlak kan von siar a si len, bu kawton in Daniel khal hin hihi a rak fehpi a si. Daniel hi sal a tang ih harsatnak a tuar ih, sihmanhsehla bung 9 a rung thlen tikah Daniel cun hitin a ti, Ahasuerus ih fapa Media mi Darius in Babylon ram cu a uk a ti. Siangpahrang a ṭuan kum khatnak ah cabu thianghlim pawl ka siar ih a ti. Baibal, Pathian thu cabu thianghlim pawl ka siar, Pathian thu study-nak ah, Pathian thu zirnak ah a tikcu caan a von pe ih, Profet Jeremiah hnenih a rak sim cia bangtukin Jerusalem cu kum 70 sung siatsuah in a um ding timi thu cu ka ngaihtuah rero a ti. Pathian thu a von siar ih, ai ha, Pathian minung pawl ih hmailam kan um dan ding cu Ca Thianghlim sungah ngan khum in a rak um sisi, tiah Pathian thu a von theih feng tikah hin a ruat rero ih cumi cun a mipi pawl seherhnak a hringsuak ih amai nun khalah ṭuanvo thupi zet a neihmi kha a theisuak si. Pathian thu na siar ih na study, nangmah rori na kau na bih a si len, Bawipa ih duhnak na thei deuhdeuh ding, Pathian na thei fiang deuhdeuh ding, na nun lemzia khal na thei deuhdeuh ding, na kiangkap pawl khal seherhnak a lo pe ding. Ziangahtile Pathian thu sungah khan cumi pawl hmuahhmuah kha rak phum aw thluh si. Zumtu na ti aw ko ding ih ka thih tikah van ka kai ding kan ti aw ko ding ih Bible kan siar nawn lo, thla kan cam nawn lo a si len, thil dang in na thluak le na nun ah a lo luah khat thluh ding. Thlarau lam thil thu ahcun hnaset vek na si ding. Ziang an rel khalle na hrangah crusade, camping, rawngbawlnak, innsang thlacam, nubu thlacam, EC thlacam, mission kuang khawn leuhleuh ah luaksuak na ti ding. Cumi na thinlung ah a um pang a si ahcun thil dang a si lo. Bible na siar lo. Thla na cam lo, ka cam lo tinak si. Ziangah maw? Thlarau lam thil kha Pathian fa si van kai cu kan duhnak kan hrangah phurrit a si. Tisa lam thil cu nuam em em, phur em em, sport day ti cun ho ho ho, my birthday vekin. Zo kan ti aw hleice cuang lo. Ka rel duhmi cu himi daithlannak hi kan nun ah a um pang a si len, thlarau lam thil hmuahhmuah cu kan hna kan thlep ding ih taksa lam thil lawnglawng in in luah khat thluh ding ih Pathian hna kan ṭuan thei nawn lo ding, Pathian duhzawng kan um thei nawn lo ding. A von thei fiang a si. Pathian thu a von siar tikah hin Daniel cun a saltannak hmun ihsin amai ṭuanvo fiang tein a thei ih Pathian minung pawl parih Bawipa ih tumtahnak khal kha a von thei fiang. Cumi in ziang a hruai? Hitin a ti, "Hi thu cu ka ngaihtuah rero ih Bawipa Pathian hnenah thinlung tak tein thla ka cam. Rawl ul in bur ih hnipuan hruk in vutcam lakah ka to ih ka dil rero," a ti. Cuticun Bawipa ka Pathian hnenah thla ka cam ih ka minung pawl sualnak tla ka phuang, tiah a ti. Bible a von zingzoi, a von siar ih amah rori in Ca Thianghlim a von zoh tikah hin a nunnak ah thinlung takte thlacam theinak a ra ngah cih si. Thlacamnak khal Pathian in lo bawm ding. Voi nih khat cu Bible khal kan siar dah lo, thlarau lam thu kan buaipi lo, thlacam tla khi a tawi tut to ho kho. Minute 1 thlacam hman a har ho kho. Na thlacamnak ah a peh ding a um lo si, thil dang a um lo, na cam dah lo tuk tinak si. Sport lam uar na si le sport thu na rel ahcun cat lo rori in kha rel ding na thei ding. Premier League si le cutin na ti ding. Thlacam ih thla na von cam ih a cat tut to a si an duhdawtmi unau, thil dang a si lo. Na cam dah lo. Bible na siar dah lo tinak si. Bible na siar, thla na cam a si len thiam ciamco tum a si lo. Na siarmi thu in na nunnak kha a lo control ding, a lo cakter ding, a lo nungter ding. Hitin a sim bet. A hnenah, "Bawipa Pathian, nang cu na maksak zet ih ka lo upat ngaingai." Pathian thu na siar tam deuh deuh, ka siar tam deuh deuh si len Pathian ih maksak zia kan hmu deuh deuh ding si. Mi pakhat khat hi kan kom tam tikah an sinak kan theih deuh deuh si. Ziangtluk an thiam, ziangtluk an cak. Cuvekin Pathian thu na siar tam deuh deuh a si len a maksak zia, a duhdawtnak, a tum zia, a duh dan, a duh lo dan na thei deuh deuh ding ih Pathian thu a bihnak in Daniel cun, "Bawipa, na maksak zet ih ka lo upat ngaingai," a ti. Pathian upatnak, Pathian ṭihzahnak na nun ah i suak ding. Na thukammi parah cun rintlak zet na si, a lo duhtu le na thukam a thluntu parah cun a hmunmi duhdawtnak na nei, a ti. Paul ih nun khal kan von zoh ding. Thukam thar ah cun Paul hi nasa tuk in Pathian hrang ih a dingsuaktu a si. A thusimmi, a zirhmi pawl doctrine thu khal a tam lawlaw. Cu ihsin Pathian hrang khal ah a tuar lawlaw. Asinain Pathian thu a sim a zirh ih Pathian thu a ret sang zet nain thlacamnak khal a daithlan cuang lo. Amah rori Kolosa bung 2 cang 1nak ah, "Nanmah hrangah siseh," a ti. Kolosa khua ih zumtu pawl hnenah, "Laodicea mi pawl hrangah siseh, pumpak in i thei lotu midang hrangah siseh, thla ka cam," a ti. Keimah khal telin kan thlacamnak LCF tla kan nei ṭheu ih, office ah tla kan nei ṭheu ih, tampi cu kan thlacamnak kanmah thawi pehpar deuhmi hlir ti au. Paul hin hitawk ah hin pumpak in keimah i thei lotu pawl tiang hrangah thla ka cam a ti. LCF kan thlacamnak ah tla hin uar sinsin in ra pok ding tla hi ka lo sawm duh hai a si. Zarhte sun ah a off thei lo kha cu ziang aw ti ṭha. Na off thei rori ahcun ra aw, a danglam ho khaw. A camtu in kan thei si. Mi tampi in hi cu vanṭhat a si an timi kan in vanṭhat kan ti dah lo. Pathian kut a si kan ti ringring. Pathian sunglawi cin ko seh. Ziang ruangah ti le Bawipa hnenah kan dil. Kan UN thuhla tla cio in kan dil ho khaw. A liam cia kan UN thu kan rak mangbang cio zia kha a pit si, a cat si. Khami a phun phunphun in community lam in siseh, kan cangvai kawhhran khal in rawl ul in thla kan cam ih, vanṭhat thil thu thil rong cang a si lo. Pathian kut, Pathian sangka a pit ciami, a khar ciami in onsak ih in pehsak sal si. Fiang tein kan thei ih, kan lungawinak kha Pathian hnenah kan hlan si. Damlo hrangah, midang hrangah, kawhhran hrangah nangmah rori a bur ih thlacamnak ah ra suak dingin ka lo sawm duh ve a si. Kan ṭul ngaingai a si, tuisun ni ah hin. Kan thlacamnak nun kan daithlang pang maw? Thlacam lo sual, thlacam daithlan sual ah hin tuisun ni ah hin kan tang pang maw? Kan Bawipa Jesuh in ziangtin ha ti? Johan bung 15 cang 5nak ah, "Keimah tel loin zianghman tuah theimi nan nei lo," a ti. A sim a zirh Jesuh in. Culen hitin a sim pei ih, "Keimah ih sungah nan um ih, ka thu hi nan sungah um ih," Pathian thu kan siar, Pathian thu kan baihat, Pathian thu kan lak, kan nunnak ah kan lak, kan la lut. "Ka thu nan sungah um ih, nan duhmi pauhpauh," a ti hi tawk ah nan ṭulmi hman a ti nawn lo. Pathian thu sungah na um ih, Pathian thu na buaipi ti, na thluak na ruahnak ah Pathian thu a khat ih, Pathian thu ah na um phot a si ahhin cun na ṭulmi lawng a si nawn lo, na duhmi pauhpauh na dil ding ih na ngah ding a ti. Pathian sunglawi sin ko seh. Himi a sang zetmi ho khaw. Love song in na khat a si len, na ngai ringring ding ih love song kha na kai sin suak rero ding ka si mai. Pathian thu na siar, Pathian hla na ngai si len, na ka sung le na thinlung ah Pathian thu kha a khat ve ding ih, cui na nunnak hi Pathian thu a khah ahcun na duhmi khal kha Pathian duh zawng a rong si thlang. Curuangah na duhmi pauhpauh tiang khal kha Bawipa Pathian in a lo theihsak a si. Nan duhmi pauhpauh nan dil tikah nan ngah ding. Culen rah tampi nan rahnak hin ka Pa ih sunlawinak nan langter ding ih cuticun ka dungthluntu nan cam theinak a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih in dungthluntu pawl hnenah a sim ih, a tak in amai nun ah himi hi a tuah. "Keimah tel loin zianghman tuah theimi nan nei lo," a timi hi Pa thawi an pehpar awknak khal in thuk zetin Jesuh in a la. Mark bung 1 cang 35 in 39 kan von zoh a si len, Jesuh cu a thaizing, zing thlapit nisuah hlanah Jesuh cu a tho ih inn ihsin a suak, hnarpawn ah a suak ih mi um lonak ah thla a cam. Fianrial rori in Pathian biaknak, Pa Pathian thawn pawlkom awknak thlacam nun kan Bawipa Jesuh in hitawk ah a nei. Ka ti ringring ṭheu, a ṭha bik hi zingpit thlacam hi si. Nannih teh ziangtin nan ruat cio ka thei lo. Sun ih thlacam hi har zet si. Nazi 3 hrawng tla khi ṭhat cu ṭha zet nain hnaṭuan bang nan si ahcun ihhmuh tla suak duh. Inn um a si khalle thinlung ah ruahnak tampi khi a rung luh thlang tikah a har zet si. Zing kan thawh vete in kan Bawipa Jesuh Khrih khal rak ti. Zohman ih hnaihnok lonak dingah fianrial ah feh ih thla a cam a si. A nunnak Pathian hnenah a hlan, a tuah dingmi Pathian hnenah a hlan. Pa thawn pawlkom awknak ciap zet nan nei. Tuisun ah hihi pumpak hi Pathian thawn pawlkom awknak nun, thlacamnak nun kai hngettu kan lakah paziat kan um pei. Nan thinlung tein rak sawn uhla zingtin thla ka cam ringring a titu paziat kan um pei. Thla ka cam ti si le na thinlung te kei thla ka cam ti awla, thla ka cam lo na ti si le khon cun nangmah tein na rak thei aw ko ding. Kan Bawipa Jesuh cun a zir ih amah rori khal hitawk ah hin thla a cam. Mi um lonak ah ti. Himi thil thupi ngaingai a si. Na nunnak na hlan ding, na tuah dingmi khal na hlan ding, Pathian ih duhnak khal na hawl ding. Cumi ciap zetin minit 10 in minit 15, minit 30 tiang nitin thla na cam ih na nunnak na hlan a si ahcun na danglam tengteng ding. Pumpak revival timi na nunnak ah a thleng ding. Revival ṭhangphawknak kan ti rero mi hi pumpak nun ih a thok ding a si. Pumpak in Pathian thawn nan pawlkom aw tam, nan buan aw tam, na nun ah pumpak revival a thleng a si len, a bur in na va suahnak ah revival a suak ding a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih cun cutin amah rori zingpit ah a tho a si. Ziangha kan bang cio le hi zawn ah. Culen a kiangkap khua pawl ah a feh vivo ih ti, cang 38nak ah, an hnenah thu ka sim ve ding, ziangahtile cucu ka rak hnawhsanmi a si. Thla a cam, thu a sim, lo len Pathian hnen in thu a dong, lo len Pai hnen ihsin thu a dong ih hitawk ah thu a sim. Thlacamnak Cuih si in Pathian thuphuan suahnak kan Bawipa Jesuh Khrih ih nun ah a pen a um a si. Pentecost ni kan von mang ding. Pentecost Thlarau Thianghlim a rung thlen ni ah khan Tirhthlah bung 2 Piter in thu a sim ih, Piter ih thu a simnak ah nikhat thil thu rori ah khan minung 3000 rori an piangthar, an thleng aw. Asinain rak zoh hman ṭha tein Tirhthlah bung 1 cang 14 khi Thlarau Thianghlim a rung thleng hrih lo. Cutawkah hmun khat ah thlacam dingah an tongkhawm aw timi rak um a si. Pathian minung pawl kha hmun khat ah thlacam ding an tongkhawm aw. Tirhthlah cabu sungah hin hmun khat ah an pawlkom aw, hmun khat ah thla an cam tlang, hmun khat ah, hmun khat ah tiin Pathian minung pawl a bur ih Pathian an kawhnak, an ṭuan tlangnak kha um ringring. Ruangah Pentecost ni ah Thlarau Thianghlim thluasuah malsawmnak a rung thlen ih Piter ih thusimnak ih mi 3000 an piangthar hlanah khan thlacamnak thawn a man zumtu hmaisa pawl in an rak pe a si. Tuihsun ni ah thlacam huaha loin thil kan tuah in kan hlawhtling a si men thei. Thlacam huaha loin kan hlawhtlinnak ahcun Pathian a lang lo ding ih nangmah na lang tum zet ding ka ti si ding. Asinain thlacamnak thaw rori na hlan ih a rung cang suakmi ahcun nangmah na lang nawn lo ding ih Bawipa a sunglawi ding ih Pathian min an hmu ding a si. A thupi ngaingai. Kan ṭhumawknak Baibal bung cang ah kan rung lut ding ih Tirhthlah bung 6 cang 1 cang 7 hi thubuai ummi kan hmu. Cucu ziang ha ti si len kawhhran upa pasarih an hrilnak thu kan hmu. Pentecost ni ihsi in kawhhran an karh vivo ih mipum an tam vivo tikah an karlak ah cabuai thu ah, ei in thu ah buainak a thleng. Ruangah voi hnih khat cu ka ruat ih kawhhran member malte hnak hin a tlangpi thun kawhhran tam deuh karlak ah hin titi le thuleng lawng le a ziangziang mawl kha buainak tete kha le tam deuh. Cu kawhhran hmaisa khal ah an rak ton vemi si. Ziang ruangah ti si len zumtu an pung vivo, an hnaṭuan dan ziangtinkim kha tirhthlah pawl khal an neh nawn lo. Ruangah an lakah khan thleidannak a um tiah Judah mi pawl le a hleice in Greek ṭong ih a ṭongmi Judah mi pawl karlak ah Greek ṭong ih a ṭongtu pawl khan an nuhmei pawl khan an co ding zat dikten an co lo tiah an complain. An karlak ah buainak a um. An buainak hi kan von zoh a si len kawhhran a rung tum vivo tikah kawhhran administration lam kan ti ding. Cumi kha felfai loin an karlak ah khan kha thuhnok a um. Asinain lungawiza a simi cu thlengawknak a ṭul tikah hitawk ah hin thlengawknak cohlang dingin, thlengawk a ṭul a si len thleng aw ngam dingin zumtu hmaisa pawl kha tirhthlah pawl in an ko khawm ih siannak an nei. Himi hi kan ralrin lo a si len, mipum kan tam vivo a si len a ol ngaingai. Tu kan ih LCF tla hi Pathian in thluasuah ih Malaysia Falam ṭong hmang lakah kawhhran member a tam lam kan si. Tuihsun tuni tiang khal Pathian in hruai. Khatlam ah minung kan tam vivo, Pathian in thluasuah vivo vekin kawhhran kaihhruainak admin lam le himi thu thawi pehpar aw khalah kan fimkhur lo, kan ralring lo a si len buainak hi um vivo thei. Cucu kan von zoh vivo a si len an karlak ih buainak hi cabuai thu lawng hi a rak si lo. Ṭha tein na von ruat peh vivo a si len an karlak ih buainak hi daithlanmi thil an rak nei. Cucu ziang ha ti si len ei in lamah pek awk dan ah a dik nawn lo tikah tirhthlah pawl an buai tuk, minung an tam tikah khan kha cabuai thu kha tirhthlah pawl in an buaipi ciamco ih cutikah Pathian thu thupiter le Pathian thusim phuan le thlacamnak kha an daithlan. Cu Pathian thusim le phuan kha an daithlan le vete in a rah suah cu ziang ha, buainak ṭhenṭhek awknak si. Palang khi kan von zoh a si len a lu pauhpauh. Palang cu lo le a sin kan ti ke. Palang a sin cu a hnuai lamah um dah khel lo. Khuitawk ah um ti si a tlun lamah um. Kawhhran ih buainak tete kan ti rero mi khal hi member lam a si dah lo. A lu lam in kawhhran committee maw, pastor lam in maw, a rak si ringring. Curuangah tirhthlah pawl hin member an ko khawm lo li Thlarau Thianghlim ih a khatmi le fimnak ih a khatmi a ti. Bible hrekkhat ahcun rinnak ih a khatmi kawhhran upa khatawkah pasarih an hril a si. Kawhhran upa hril tla hi a thupi ngaingai. Kawhhran hrekkhat ah cun a khua khua zawng tla in kawhhran upa hi an ruat aw ih a mak ve khop mai. Bible cun cuvek zawng a ti lo, a hrin zawng, a hnam zawng a buaipi lo lawlaw. Thlarau Thianghlim ih a khatmi, umzia sawn cu Pathian ih ukmi, Pathian ih hruai theihmi tinak si. Milian mithiam zirsang ti vek lam a si lo, khuapi ngah ti vek lam a si lo, Thlarau Thianghlim ih a khatmi le rinnak ih a khatmi. Cumi an hril ih, cumi an hril le vete cun hitin annih cun an ti, "Kannih in tangka thuhla tawlrelnak ah Pathian thusim kan daithlan a si ahcun a dik lo ding," an ti. Cule vete in an piahtana kha nuhmei pawl karlak ih piahtana lawng rak si loin mipi an tam vivo tikah taksa ṭulnak tamtak kha um tikah tirhthlah pawl hin Pathian thusim an daithlan ih Pathian thawi pawlkom awknak caan an daithlan ih cabuai thu an buaipi ve rero tikah ṭhathnemnak sawtpawtnak um loin ṭhen awknak le cuihsin an lakah rem awk lonak a suak sawn. Himi hi kan theih ding a thupi ngaingai, LCF khalah hin ho kho. Sumpai thu maw, position maw, lalnak pakhatkhat, thuneihnak pakhatkhat maw, mipi rengreng hruaitu khal in Pathian thu le thlacamnak thupi ah ret loin thil dang kan buaipi sawn a si len kan ṭuan sawt zet hmang kan ti tikah Thlarau Thianghlim kan riahsiatter ih kan lakah hin sunglam ah raunak nget rak um sawn si. Asinain lungawiza a simi cu tirhthlah pawl in kannih cu cutin upa pasarih an hril hnuah cumi pawl in ei in le ziangziang maw pawl an bawm an tawlrel ih annih cun a thawk ih Pathian a kawh vekin Pathian thu kha nambat ṭit ah, nambat pakhatnak ah an ret ih an von thupiter sal ih thungaithlak in thlacamnak in caan an von hman tikah Tirhthlah bung 6 cang 7nak ah thuanthu mawi zet kan hmu. Pathian thu cu a zai vivo. Dungthluntu pawl tla Jerusalem khuasung ah an karh vivo timi kan hmu. Pathian sunglawi sin ko seh. An buaipi dingmi diktak kha an von buaipi le vete cun Pathian in a thu thaw a suah ih dungthluntu zumtu kha an karh peh vivo si. LCF le Pathian fale pawl kan hnaṭuannak khalah hin a thupi tuk. Hna kan ṭuan lo ding, sumpai kan hawl lo ding tinak a si lo ve. Asinain Pathian bia man lo khopkhop, thlacam man lo khopkhop, Bible siar man lo khopkhop, thlarau lam thil thu buaipi man lo khopkhop in caan kan hmang a si len Pathian thluasuah um thei lo. Ka thu ka run khaikhawm phah ding ih, Sam 119:96nak ah, "Na thukham cu a famkim a si," a ti. Hitawk hi a famkim timi hi New American Standard Bible, NASB ahcun a kau tuk tiah a ti. Hitawk ih famkim timi cun na thu hi minung kan nunnak ih kan ṭulmi zate famkim zetin in cawmtu ah a tling a tlak tinak a ti. Ṭongkam dang kan rel a si len Pathian thu rori sungah kanmah khal in kan bih nguaingo, kan siar ih Pathian sinak kan fiang deuhdeuh, Pathian duhnak kan thei deuhdeuh ih kan nunnak ah kan la lut ih Pathian in sim ding ih ṭuanvo in pe a si len taimak suah in kan sim ih Pathian thu a sinak vek kan phuan tikah hin Pathian a sunglawi, Pathian ram a kau vivo. Kanmah rori khal thla kan cam nguaingo ih thlacamnak kan tikcu caan kan pek tikah hin Pathian in kan ṭulnak zate hi ṭuanvo in laksak. A ram le a felnak hawl hmaisa uhla thil dang hmuahhmuah cu a lo pe bet ding a timi kha Pathian thu ihsi a rami, Pathian hnen ihsi a rami famkim takin thluasuahnak kan hnenah thleng a si. Voikhat cu Spurgeon hi a rawngbawlnak a hlawhtling tuk tikah mi pakhat in, "Ziang ruangah so hi lawmmam in na rawngbawlnak hi a hlawhtlin?" tiah thu an sut ih caan tawkfang cu sawn hngal loin a ngawi ih thu a ruat ih a kaa ihsin a rung suakmi cu member tampi in thla in camsak a si ti kha a rung suak si. Kannih pastor pawl khal in daithlang loin member pakhat hnu pakhat nan hrangah nan hmin sal in thla lo camsak ding ṭuanvo kan nei ve. Cumi kan daithlang pang a si ahhin cun Samuel ih a ti vekin Pathian ih thluasuah malsawmnak kha kan hnenah um lo ding. Ziangah maw? Pathian hmaika ah thlacam daithlan sual kan rak tuah a si. Member khal in kanmah lawng thla kan cam hi rak tawk lo. Pathian thu hmual nei zet ih kan simphuan theinak dingah hin sum le pai ih bawm awk lawng a si lo. Thlacamnak rori in kan saya ih rawngbawlnak hrangah, himi kan tuah dingmi hrangah LCF member lakah hin taimak suah ih thungaithlak rori in caan a pe fekfek ih serious zetin Pathian hnaṭuannak hrangah, zumtu pawl hrangah Facebook le online ih thlacam in diltu pawl hrangah ti thungai thlak ih thla a camtu minung 10 hman nei sehla, nasa tukin kan lakah hin ṭhangphawknak a thleng ding. Tuisun ni ah hin cuzat kan um pei maw? Kan um a si ahcun lungawi um ding. Minung 50 von nei sinsin sehla lungawi za ngaingai a si ding. Fala le tlangval pawl te, thungai thlak ih Pathian hmaika thla a camtu paziat nan um? Pathian thu theih duh taktak rori a bih ngurngautu te paziat ha kan um? Kei cu ka thupiter, mi hrekkhat in Bible siar puat po men kha a thupi lem lo, voizet kan siar suak ti kha thupi lem lo ti ṭheu. Kei cu thupi ka ti tuk. Ziangahtile, voi hnih khat ah hin cun hitin mi hrekkhat in sermon tikcu caan lawngah Bible tla hin kau ciamco, a hmai le dung hitin an cok let ciamco. Asinain rawl na suan ih mi hrangah rawl na timtuah ruah na ei ve lo ahcun na puar cuang lo so khaw. Rawl suangtu dinhmun in chef pawl in rawl an suang rero nain anmah an ei lo ahcun midang hrangah thaw tak an suang nain anmah hrangah ṭhahnem cuang lo. Hnaṭuannak ramah kan theithiam ko ding. Curuangah zingah Bible siar tengteng aw. Na cinken thei lo khale bung 2, bung 3 tal maw, bung 5 tiang maw, a mal bik bung 1 tal caan ka pe thei lo na ti si ahcun a cang thei lo. Thlarau lam thil a thupiter lo tinak si. Pathian tel lo khalin tuisun cu Bawipa na tinak si. A ngah lo. Thungai thlak in siar aw. Cutawk hmunah mangbangza Pathian a phuang suak aw ding. Tirhthlah pawl ih piahtana kha upa pasarih an von hril lawng a si lo. Anmah rori in Pathian thu an von thupiter sal ih, cu ihsin thlacamnak ah an caan an von pe sal ih, Bawipa Pathian hnaṭuan, Thlarau Thianghlim cangvaihnak a peh in an nunnak ah a thleng. Tuisun ni ah kanmah le kanmah sut aw cio a si. Pathian hnaṭuan thluhtu kan si kha kan zaten. Pathian hnaṭuannak ah kanmah le zawn ah kan tel thluh. Bible siar man lo khawpin kan busy pang maw? Thlacamnak khal nei huaha loin ni kan liam pang maw? Nitin ziangtin Bible na siar? Na nunnak ah Bible Pathian thu hi ziangtluk thupi in na ret? Pathian thawi nan pawlkom awknak na thlacam nun ziang a bang? Pathian hnaṭuannak ah hmanrua tamtak kan tuah theimi um asinain Pathian in thlarau raldonak le Satan ram kan ṭhiat ih Pathian ram kan tun ding ih hlawhtlinnak kan neih theinak dingah hin hmanrua pahnih in pe. Cucu a thu Pathian ṭongkam a si. Cui Pathian thu cu na nunnak a lo thleng thei, mi nunnak khal a thleng thei. Hebrai bung 4 cang 12nak ah namkap hnih hriam hnakin a hriam. Ziang ruangah tile a nung ih thil a ti thei. Minung ruh le thlik hlikhlok sunglam thlik an pehzom awknak tiang a sun phel tlang thluh thei a ti. Nangmah khal a lo thleng thei ih midang khal a thleng thei. Cumi cu Pathian hna kan ṭuannak ah Pathian thu in ziangtin ha ti, Bible in sim dan a si maw? Na nunnak ah hi Bible hi ka nunnak ah kim seh tin na siang aw maw? Nangmah tein na sim maw? Cu ihsin thlacamnak thaw in nangmah rori Pathian hmaika na kun maw? Pathian fale pawl, thlacamnak tel loin, Bible siarnak tel loin Pathian hnaṭuannak ah kan tel men thei asinain thlacam huaha lo, Bible khal siar huaha lo kan tel asile biaknak dang kan ti rero mi pawl thaw in danglamnak um lo. A bang aw tluk tlang sakhaw cangvaihnak satliah a si ding. A nungmi, a harhdammi, a hlawhtlingmi Pathian hnaṭuannak, Pathian malsawmnak pumpak ah kawhhran ah a thlen theinak dingah hin cun ka nunnak ah Bible siar, Bawipa na thu vekin siseh ka ti ringring le Bawipa nangmah ka lo rinsan a si. Na hmaika ah hi pawl hi ka lo dil, hi pawl hrangah thla ka cam, na ti ka ti thei ringring a ṭul. Curuangah Pathian hna kan ṭuan tlangnak ah kan daithlannak pang a um asile buk aw ton tein Pathian thu Bible le thlacamnak hi tuisun ah a thar in kan sungza in kan thar thawh kei uh ti hi ka lo sawm duh a si. Pathian in kan zate hrangah thu thluasuah in peksak hram seh. Awi.